Hello guys, nabonchauvin thusim thah ngai kit din kahin lim kit uve. Tuni lha a kichat umtah le gimnei tah thusim ihin ngailhah kit diu chu ahile, vadunga pat lhagao phalou hung lang kiti thusim gimnei ihin ngailhah kit diu ahitai. Chule, hiche lai channel a first time a hung lut masapen nia subscribe bol lou lai nahile, nangailutna vetsahnan subscribe ana bol in lang, bell icon notification chu all in ana koi le chun, thusim thah thah lhasol uva namu jing thei ding ahitai. Tuin phat lou sao tapou hitin, thusim langa chun ana lut taute. Masang lai chun, thinglhang lampi lamnom tah, gammang lah sung ana kihon a, thinglhang lampi panglai tah ahin, vadung lentah ana umin, hiche lai li, likong chu twi alun lutna jong ana umpon, twi kidil tho ana hin, hiche lai twi kidilna muna chun nga atam lheh in, akhat langa nga atam vanga chun koimachan ana kimat thei pon ahi. Hiche lai vadung twi ana kidilna gal langpi a honeite chu ngamat le gamlen thanomte ana hiuvin, hinla hiche lai vadunga chun koiman ana man ngai pouvin, nga ana tam lheh vangin, agal langpi a vadung neocha cha ahiloule huhel langpi a nini nithum lang lampi kijotna mun vadung langin agaman jiuvin ahi. Achutile khosung miten kho toh kinai pen twi ana kidilna muna twi sunga neh thei nga tampi ana um ho chu ipi dia ana neh ngai louvu, ana mat ngai louvu ahidem? Thusim ana ngaipeh le chun ol ol a nahin het ding ahitai. Hiche lai khosunga chun upa khat ngaman mi hi ana umin, upa pa hi nga a kivah ana hin, nga ana matdoh ho chu amapan jong aneh sangin ajoh ana tamsah jon, ana joh a sum amu teng chule asum ho a chun neh ding anchang akichoh in, akhat langa aji achate adei angai ana chohpeh thei jin ahi. Niseh chule janseh le ngaman in ana che jin, hiti chun abol ngai bangin ana bol jing tan ahile, nikhat hi angamatna muna chun twi ana suh tan, nga kiti ana mandoh thei tapon, vadung jui jong ana hahsa lheh tan ahi. Hapta khat tobang ngaman louva ana um phat in, a insung masang ngainan alhasam lheh in, neh ding jing jong ana mu lel dihdih jing tan, hiphat a chun ama din lamdang um talouvin, akho toh kinai pen itih laiya nga ana mat ji lou nau, hiche lai twi kidilna muna nga ho man dinga chun ana kigel lha tan ahi. Khosung mite jing jong koimachan jan noiya amun jing jong ana nai ngam ji louvu ahin, akhat langa hiche lai gamsunga chun thempu khat jong umin, thempu pa chun khosung mite komin jong ngaman a ana che che, hiche lai likonga ngaman kiti pou chu angamat khel a ama hinkho achan lo ding ahi tia ana sei chu khosung miten ana nit jing uvin ahi. Hinla khosunga upa pa chun neh ding ngol dia ana um jing phat in, thempu pa thusei ahin, khosung miten dana ana dei khat u, aman jong itih laiya ngaman mi ana hi vanga ana phah ji louna likong jon dinga chun ana kigon. Jan 12 vel 12 ahung hi don tah ahin, alen akipoh in, mihemte, khosung mite imut lang tah a chun ana potdoh tan ahi. Khosunga uichate akap uvin, gam a pat sialte aham uvin, lha ana vah in, aman jong ol ol in ana jon tan ahile, pot louvin gamlah sung ana lut in, gamlah pat ichan pen jot talouvin, angamatna ding mun vadung gimnei chu ana lhung loi tan ahi. Amapan jong thempu pa seina a pat thilha umi anei aumi tia ana jah chu ana hi in, ama mit tah ana mu lou jin, tahsanna tah val neilouvin, len chu asatdoh in, seh ding ati tan ahile, agal langa pat numei khat kinuh dutdut a akah git chu ahin hetan ahi. Aman jong alen seh ding pen angaloi chelin kagin na lang chu phaten angai tan ahile, kagin ana het chu potlouvin ahung thip loi kit tan. Hiphat a chun aman jong, lhepna ahi bouve, kaha gel val a, kalunggel a jah lulu ding kakijah hinte tin, len chu ase ngalin ana sep loloi tan ahile, khatvei ase seh chule vadunga ngaho chu tamtah tah ana mandoh jin, nga ana tamval jeh a chun akom avel a thil git ana jah khah lou, git kidang tahtah ana het ho jong haimil leu khop in, nga chu amat ngai bangin ana man jing tan ahi. Ajonan paipeh li akipuh jong ana dimset tan, aman jong matme ding ati vanga paipeh ana on talou jeh a chun, khovah loi kah tin inlang jot ding ati tan ahile, apaipeh khat langa pa chu mihem dang khat in thingkul a oh bang khat in ahung chah tet tan, min atuh toh akilou jin abang le khao la, khaogui ahiloule thingkul thema oh tobangin ana kilang jin, avet teng chule a-ohna neocha jong ana um dih ngai tapon ahi. Amapan jong thil dihlou atuh ding ana kihet phat in, olva um talouvin ana jamtho tan ahile, potlouvin ngulnah langa pat hui nasatah in ahung nungsuh in, lem ana kidet jong ahin mutlih tan. Ama jong thimlah ahi phat in, deibang achat thei tapon akimaile tan ahile, amasang langtah a chun mihem khat ana kimai kha in, mihem amai kha chu ana vot lheh in, ana mul thep thup in ahi. Lha neocha cha ana vah jeh a chun, ipi thil ham tin lha in ahin salna langa pat ana ve tan ahile, athilmu chu ana kimai kha thil chu thil maimai hitalouvin, hiche lai vadung nei gamthi lha, mul thep thup mihem tobang chu ana hi in, amit khat ana hin, aha saotah ana hin, atipum in amul in, tulchun khalouvin ana ding tan ahi. Upapa jong hapen in apengin, apaipeh ho apailhan ana jam tan hinla, itobanga ana jam jongle hiche lai vadung mama chu ana lhung kit kit jing tan. Vadunga pat itobanga jamdoh ding ati vanga ana jamdoh theilou phat in, aman jong avadung nei thilha koma chun ngaidam akithumin, avel kiti a, nanga kahung mat lou ding tai tin ana kapkap jing tan ahi. Hinla thilha chun ngaipeh la le pohsahna ngaidam nei talouvin, upapa chu alol aheh pel in, athisan achop in ana that pai tan ahi. Jingkhu hung vah phat in, upapa thilung chu ana mudoh tauvin, thisea thi hi ana het tah jeh uvin, hiche lai vadung mun mama a chun twi lah in athilung chu ana pailut uvin, hiche lai vadung jong chu twi kidilna mun chu tho ana kaikhum uvin, koimachan ana nai ngai tapouvin ahi. Twi kidilna likung koma chun mongphung lentah khat jong ana umin, masanga pat ana seiva pat, aching anei, anga aume tia ana het mong u ahin, hiche bana ngaho agakhoi le jan noiya ache kiti pou chu angoldoh loi ahiloule, avadung nei thilha chun numei ham khat ache kha a, ahin deichat kha le, anung ahin jui a, asunga pangsa a, mihemte lah a lha a nehlou ding cheng anei a, hitia chu ajona le ana tha ji dan ahi. Phat ahung chen, khosung mipite jong koimacha vadung nailang kiti a chun ana che ngai tapouvin, khosunga nungah khat chu hiche lai gamthi lha chun ahin bol phat in, khosunga chun alha ana lang lheh jing tan, numeinu tahsa chu amangchan, khosunga ganhing ho, gancha kivah ho ana that jin, ana ne pan tan ahile, khosung miten alona ji ana hetlou phat uvin, numeinu chu ahen uvin, numeinu sunga thilha chu ahung lunghan seh le, thilha vo bangin akigel uvin, numeinu tahsa chu ana vo vo jing tauvin ahile, asunga thilha thil uvin, anumeinu, amihemnu joh ana kiveilih tauvin ahi. Hichea pat a kona chun khosungin vang kiti ana lhung tapon, masanga toh bang talouvin, agimneina banin agimnei bebe in, hiche lai twikul langa se-al kagin le mihem git ana het ji ho chu khosungin ana hepan tauvin ahi. Khosunga hin jingkah kho hung vahse le mihem khat penpen chu athisa in ajalkhun muna ana mudoh pan tauvin, abul langa chu tehse upa ngin ana thi jin, athi phat hita a, anatna jeh a thi ahi din ana koi uvin, hinla mihem thi chu atalo um talouvin ana val thang tan, jan seh le ana thi thi jing tan ahile, khosung mipite jong akicha lou te koima ana um tapouvin, hiche lai khosung chu anotdoh tauvin ahi. Hiche ninga pat a kona chun koimacha avela hiche lang gam kiti a lelut kit dingin ana kigel pouvin, akhat langa thilha alanna mun le mihem aha thina mun khu in bou ana hetauvin ahi. Phat le nikho, kum le lha achal ngai bangin ana che jing tan ahile, kum 100 lang tobang ahung che nung ahin, leiset jong masang ngainan ana khangtouvin, kum 100 masanga nga ana mat ji nau, anei aum le anga aum vadung mun kom jong chu highway in ana ho tan, akhat langa khosung miten anotdoh nau thinglhang kholui mun a jong chu highway in ana palin, hiche lai kom vel tila chun in jong mihem ten ana kisah pan tauvin ahi. Koimacha thilha lhagao alang kiti ana he a, athusim lui ana jakha ana um tapouvin, thilha lhagao kiti jong ana mu ngai pouvin ahi. Hinla ahung um sot sot phat uvin, jana gari tol ho hihen lang ana vahle ji ho chun, hiche lai twi kidilna vadung mun chu aphat teng leu, thil gimnam satah tah ana he jiuvin, amun mong ana khel teng chuleu, thil gim ui tah aja u chu ana mang kit ji tan ahi. Konkhat chu agimin, gam thilha chun ana kihetsah jin, konkhat loi chu mihem bangin ana kimusah jin, konkhat loi chu gamsa mel bangin ana kimusah jin, konkhat loi vang ana that pai ji tan ahi. Hinla highway kom lele ana hi jin, mihem athi ana um jongle, mi tampin accident ahiloule ama chatvai jeh a twi lah a hi kichom lut a, lungnatna ham ana hi jeh a akithat ahinte tin akoi uvin, thilha alan ding lam kiti ginmona le tahsanna ana nei pouvin ahi. Hiche lai gal langpi a chun building khat ana kisan, building a chun inko khat ana um uvin, chapang numei kum 15 vel khat toh anu apa hi ana um uvin ahi. Chapang nu hi school kai mi ana hin, niseh chule school in ana che jin, apa hi natong mi ana hin, akhat langa anu hi government a lhalo nei khat chu ana hi in ahi. Amaho insung chu aboi ji lheh uvin, sun kah sung hile in a koimacha ana um ngai pouvin, ana tohna mun cheh u ana jon ji uvin, nilhah a pat le bou ana kimuto ji uvin ahi. Nikhat hi go ahat lheh in, van athim in, akhat langa gari jong ana hat lheh tan. Nilhah lang tah ahin, nupa teni jong hiche lai in mun chu ana lhung lhon tan, hinla achanu school a che chu nikho ana phat mona bana hui go ana hat val jeh in, hoikei chan dei bangin gari mu jou talouvin ahung vaigei kha tan ahi. Numeinu jong ana gei val phat in, line gari ho khat chu ahin kimat in ahung tan ahile, akho mun, a in mun lhung man louvin gari chu lampi danga che ding ana hitah jeh in, gari a pat akum in, nilhah kho thim phel phul ahin, hiche lai highway gammang lah chu ahin pal tan ahile, masang laiya ana kisei gimneina, anei aum, aching le anei ana umna vadung mun ahin phah phat a chun, agal langpi a numei khat ama bang banga ana kapet chu ana mu tan ahi. Aman jong ana nai phei in, koi nahi ham tin ana dong tan ahile, numeinu chun numei chapangnu chu ahin ven, phat sotpi akihoupi in, akhat langa nungah chapangnu chun vadung panga thilha nunga mihem mel a kilangnu chu a in a umpi ding atin ahin kipui tan ahile, lamkah laitah in hoilang gei atam het hitalouvin ana mansah tan ahi. Aman jong atah ana mu jing lou vanga mihem ana hat thina muna ana het jeh a chun akicha lheh jengin lhagao hi dinga ana tahsan phat in a in chu thi del in ana del tan, anu toh apan. Achanu in lunggim tah a hung lhun chu ana mu lhon phat in avaigeina ban ahile ana datmo lheh lhon in, nidanga bon hiti tah a vaigei khalou ipi dia tuni chu lunggim tah a vaigei tah a nahung lhun ham, ipi natoh um ham tin ana dong lhon tan ahile, achanu chun, i umnau in hi dihthei kasa poi, a in ahipon, school che hen lang vah le lampi ahahsa lheh in abana hiche lai gal a tuin mun neocha akidilna mun khu agimnei lheh e tin anu toh apa kom in ana sei tan ahile, apa in achanu chu anuisat in, nang hin ipi pi thusim nahin ja a nahin seipat kit hitam, natoh nakisop theng lou hinte, phateten um in lang hatao le chun hiche hoa kichatna chu mangpai tante. Masang laiya keiho pen masanga thusim ahitan, tuchan geiya amuna thilha um chun ipi angaito a um nalai inte tia nagel ham? Mi aphatmo jeh le ama boina che a vadunga khu akitha mana alhagao u lang ding hipoi tin apa toh anu chun alungdamdam nadin ana lhem lhon tan ahi. Anu toh apan hitobanga thu ana seipeh lhon phat a chun numei chapang nu jong alunggel anom dom in jan kichol ding ati tan ahile, jan imut kah laitah a chun atahsa chu ahung vot lhan, khohelouvin ana lhu tan ahi. Jan pung 10 vel ahin anun jong kitchen langa pat thil git ana he tan, aman jong ganhing them hi dinga ana tahsan jin ana tonda in ahile, athil git het chu ana khoh cheh cheh in um le vel ho kipai tobangin ana he tan ahi. Amanun jong room kot chu ahongin kitchen lang chu ana jon phei tan ahile, achanu chun agel tobang talouvin fridge a nga kikoi, asela kikoi ho chu ana kilahdoh in ana neh in tuitah a chun ana um in ahi. Anun jong achanu hitobanga ana mu phat a chun akichat toh alungdon toh atija lheh jing tan, ipi nangaito a asel chenga ne nahi ham tia adoh phat a chun achanu chun api lep lup in amit ha san le lung a chun anu langtah chu ahin ven, kagilkel val a kaneh ahi, nangin ipi naboipi ham tin hamdah dah in ahung nui tan ahi. Nupinu jong akichat val phat in ajipa chu ana sam tan ahile, ajipa jong ahung lhaidoh tan ahile, achanu chu pat louvin ahina tahbeh in ahung kilang kit in anganeh chu apailha loi chel in, ipi kangaito a hoi kaneh ham, nanghon neineh soh ham tin anu toh apa chu ana ngoh le tan ahi. Athil che dan hi numeinu sunga lhagao phalou chu alut tengle numeinu hin abol masat abol nanung kihet louva athi banga ana um ji ahitai. Anu toh apan jong achanu chu dihthei ana sah lhon lou phat in jan sungse ana toupeh lhon tan ahile, ana toupi sung lhon a chun ati ana vot lheh in dammo bang ana um in, ajing kho hung vah phat in hospital in ana pui lhon tan. Hospital a chun doctor hon alunggel sangval ahi tin lou tampi ana peuvin ahin sol le tauvin ahi. Jan ahung hi kit phat in achanu room langa pat apen gin le aka gin ana he tauvin, amani nupan jong achanu room lang chu ana delphei lhon tan ahile, achanu chu bangin ana kal in akhat langa inchunga ceiling a fan kikhai tila a chun akal le lang tah in ana kikhai in melse tahtah in ana um tan ahi. Khat teni nupa jong akicha lheh jing lhon in, hapen in apeng lhon in achanu koma chun, bol tahih in, ipi dia hitia na um ham tia ichan gei ana sei lhon vangin, achanu tahsa ana put jing vanga chun asunga um kam thilha ana hitah jeh in, asunga pan thu ana nei lheh in, ama titi in numei chapang nu tahsa chu ana mangcha tan ahi. Amani nupan jong achanu chu ichan geiya suhthip ding ti lhon jongle, ana jo lhon lou ding akihet lhon phat in, room kot chu apolangin ana bon den lhon in, agam uva thempupa koma chun ana che lhon tan ahile, thempupa jong aumna gamla pat ahung kipatdoh in, numeinu umna in lang chu ahin jon tan ahi. Anu toh apa komin, nangni polang na um lhon in lang, nachanu sunga thilha lut ho keiin kakikhoipi ding ahi tin, kot apolangin, khat teni nupan jong abon lhon in, thempupa jong alut in, numei chapangnu room kot chu ahong tan ahile, chapangnu chu asam bah hen hun in ana kitungin, amit ana am jengin, thempupa langtah chu ahin ven. Nang jong nahinkho kit louva, ipi dia kei neihung suboi ham? Nathi nom loule gangchel in chapangnu tahsa pat neikhen gu dan tin ahin hoh tan ahi. Thempupan jong kichatna le lungneona neilouvin, adoisap ngai banga chun ana sam tan ahile, numeinu chu khohelouvin ahung lhu tan. Khohelouva um kah chah chun, numeinu anu toh apa ahin, thempupa ahin, akithouvin chair a chun ahen tauvin, thempupan jong hitin asei tan, nachanu sunga lhagao hi masang laiya kum ajaja ana che masanga vadunga ngane gam thilha ahin, asunga thilha hi anodohna dinga nga tampi le gamla a hiche lai vadung koma khu nodoh ngai ding ahi tin ana seipeh tan ahi. Khat teni nupa jong achanu damna ding hi phot le tin ana nom lhon tan, thempupa sei bangin. Sun khovah pet laitah ahin, numei in chapangnu chu ana puphei uvin, jan kho ahung thim phat in, numei chapangnu chu thingphung pangin ahen beh uvin, thempupa chu amasang laitah in atouvin, akikah lhon a chun mei necha in thempupan ana tin, doi ana sapna mihem gu hihen lang thil tampi ho chu akom avelin akikoi in, numeinu chu khao lele hilouvin, doi kisap khumna patsan khat in jong ana kanden tha uvin ahi. Ajeh chu asunga thilha akitom theilouna ding le ama thua apotdoh theilouna dinga ana hen dan ahitai. Jan 12 ahung lhah toh kitoh ahin, thempupan jong ana sei bangin, nga tampi chu numeinu masang laitah in agol phei peh in, vadung chana chun agol tan, twi kidilna likung chana agol chai phat in, thilha chu ana kou tan ahile, patlouvin numeinu tahsa a chun ahung lut kit tan ahi. Numeinu jong chu asunga thilhan ahin bol phat in ahung kitom tan ahile, athahat dan chu mi 20 lang tha kenga asunga chengkhoma ana bang jeng uvin, ana kihenna thingphung jong ana loh ling leuvin ahi. Akhat langa thempupan, ipi nadu pen em tin thilha chu adong tan ahile, thilha chun, leiset a kaneh sahing lah a nga ahi tin ahin sei tan ahile, thempupan jong, leiset a nadu pen kakoipeh nahin, numeinu hi lha tan tin ana dongin ahile, thilhapa vang ana nom tapon ahi. Ajeh chu kum ajaja masanga pat mihem tahsa chunga ana chukha lou, mihemte banga ana lhatkhah lou jeh a chu numeinu tahsa ana um hi anopsah val a dalhah nomna ana neilou dan ahitai. Akhat langa thempupan, nakom ve in, nadu tah kakoi e tin thilhapan jong ave tan ahile, adu tah le ana chenna a aneh jing khat ngasil ahi jeh a chun kitim thei talouvin, numeinu tahsa kona chun ol ol in apotdoh in, ana phei peh tan ahile, ajonan numeinu tahsa chu hoikei chan ana kheldoh in, nga chu anenen ahile, vadung pang chan gei ana ne phei tan ahi. Hikah tah chun thempupan chao tobang khat chu doi asap den in, abana numeinu khut bana chun abupeh loi chilin, twi theng tampi chu numeinu chunga asun den in, thilha chu meivah in ana sep tan ahile, amasanga meikonga ana sep phat a chun thilha chu ahung lengin, numeinu tahsa mama mancha thempupa tha ding ati phat in, numeinu khut a phui kisapna, doi a kisapna chao khat ana kibu ahitah jeh a chun, thilha kichat umtah jong chu lut thei talouvin, lutna ding helouvin ana leng lele tan ahi. Thempupan jong adoisap ngai banga ana sapsap jing phat a chun, meikhu a leng thilha chun ana lel lheh jing tan, ama dinga thempupa kona sochatna ding chu ana umna le ana chenna twi lah mama a lut tailou, lamdang aneilou phat in, ana it tah numeinu tahsa chu adalhan, twi sunga chun ana mang tan ahi. Thempupan jong twi lah a chun thil tampi doithu ana sap khum in, hiche a kona chun numeinu sunga avelin thilha chu ahung lelut tapon, akhat langa ana umnau in jong ana khel uvin, hiche lang lampi lang kiti chu anai theilou diuvin thempupan khatte in ko koma ana seitan ahi. Anu apa koma chun, nachanu hi thilha in adalhah jing ahibouvin, hinla hiche lang gam kiti khu nanaipi khah leu, thilha thanei tah gam thilha khun nachanu hi ahin jui kit thei ahin, nangho dinga kivenna phatah chu agamgam a nadalhah u ngaitai tin, mun gamla tah a ache diuvin ana seipeh tan ahi. Khatte in ko jong thempupan asei bangin, hiche lai mun toh kigamla momong, mun gamla tah a chun ana chaudoh tauvin, hiche lang gam kiti chu avelin ana lelut tapouvin ahi. Hinla, numeinu ana gih ji jan a imutna ahin, ajan mangin thilha chun numeinu chu ana kimusah jin, kakom hin hungin, natiti kapeh ding leiset a haona hihen lang nadeichan kapeh ding nahi, hinla natahsa neimansah jin tin ana tao jin ahi. Numeinu jong ahung khah teng chule ajan mang ahi ti ana kihet bep jin, ajan mang ho chu anu toh apa komin ana sei jin, khat hon jong mandir tila ahin ana pui jiuvin, doithu them ana sap khum uvin, amaho Pathen a thilha in akichat thei ho chu ana opeh peh tauvin ahile, ajan manga ana mu thil ho jong ana mangpai tan, avel kiti in ana mu ngai tapon ahi. Thusim akichai tai.